Dolamara dipluaro ya dolong pothodrat thor pakpen dolong kasalam thu. Japra langsung nihang burateron arong along sarupathar youth forum aro kesai. Center ahiti along Akimi Karbi Traditional Music School Kampupon. Kardong Karbedere news pin yani kang sama beta long penili thare munu singti non betang ton pen arjo phonik tha pinini bhai serke Pherangke klo duar bagori constituency ke parlo dolamara diplo aro adolong along kiron RCC adolong ke patang terek ajok pinile thotta rap thor pak pensi cek adolong kasalam ponthunang birta kre dolong atenggi pani sini bhai troksi arni langkete par pik pen ajok si cek adolong ke don tang apota lang ponthu etlo Nini ni tham chok dat anda PWD achok marmate BJP gov atum pen thang ta keklem klerek ajok si pini rat atum thor pak si dolong kasala masai ceklem podhuna kok loposi hadak atat atum ninduk cikilo lapen hadak atat atum pen nang pacheni don atengke laso dolong aphan ki PWD lapen Karbenglo autonomous council atum ta RDP pon pepin apot si pu answer laso adolong ketang terek lobon posi hadak atat atum pen ninduk alam cepak langdu Dili ka chinya tengke ang ardu alang tumang bong akithe mane alang tuma level standard chelang pen alang tum claim ta hailo sta nili tum ke rong su pena ponil tum khala ardu lang ngi tum ching dun dalo ni tum ka chini bang ke la nang claim kle lo lan vel nang claim te tum ke claim bom lo pusi po claim kle de ning ton kok sini tum ke punang kok po athi a hok he helo hala ardu bang ching ki bom lo thai MSC sar chairman sar tum lo pen ha MP MLA tum pen ching ki lo thai sta me piniar ni ta hala son thak adalong hala puat thak na thuta non het jong kim do hala da ke 90% काम complete at lo tuta la non bank ke 90% siga complete ma 50 ma 100% ma lang tum thek long lang pen chini po adalong lang pen chini po sita arta bank ke 2008 9 ahot ke gran adalong lo lake la so pen ka prek dolong so mar tuman ke thang thai lo la so dak dolong hini dolang la dak pen ka gojan la ta no anta la son han lo Athe laso adolong lake dolamara aradder le kisum chorta pokali lake Karbenglong alo krongput kedam siluni dan chuki hola deithor dolamara kohora lapen rongmong we an kacheleng thor atowar loposi radatum pachini lase kewangji MLA kilik aprang mate prabjin pen Kachethangklong RCC adolong nanggapatang piserak ji afan hadak aradatum pen Karbenglong autonomous council mate tim Karbenglong lapen PWD achokomar atoma fanchuning report dolamara pen Karbedele news Pherangke mencing rompi. Pherangke klo ni final cap ani japra langsung ke parlo nihang burateron arong along soropothar youth forum aro sengponthu. Labang somai nihang teron LP school along si pelopon lapen soropothar youth forum atrepi amai pusar siwo rong pe hin pensi bang somai cari pon. Mayalam the soropothar youth forum atrepi arab chun bangsar Agustin kathar ahim pensi alhi pachini dat akhir maike pha alam the than pajer nipon labang so mai dam alhi aman pen soropothar youth forum atrepi abdisa ratum Kachethangklong lake sar senior rong phar sami junmini teron ki lapen sar James rong phar atum Kachethangklong si mayar dikitun pini nilitum dak nihang burateron arong LP school along nilitum soropothar youth forum ting busti branch committee nilitum nangseng long lo ing samjin pen nilitum lam tat cheparai pon long lo pen nilitum arong tin la 17 pooling center long stamela pusondak thak nilitum dam pen Kahumridam pen isi kind of unity ke ban je phan nilitum la puson a committee ke sengji ke nang sot la pen nilitum claim pon pu Lason se soropothar youth forum atrepi adun mathosar Indrojit teron lapen sar Monoram Singnar Rongdo soropothar youth forum aro amai pusar Kishan de Langchetheng soropothar youth forum aro amai pusar Subhas terang nihang burateron arong arisu ejang thekchar atum lapen Pherangke atum ta chetongdu labangso amaya long Kachetong alhi atum pen lamthe jaidet api labangso soropothar youth forum asong aro nilitum arong kaching prothenai adimason along keseng ponji ke isi kemesen ki choknai lapen kaching thur amo anathu kengkam kate dordun ang thek ason noposi rat ang no Kachetong sar ariso ejang atum pen pachini rinti
Penangan kacingway patem den afi kacetong ari so ejang atum cekor sarsi nihang burateron arong along saro pathar youth forum aro sengpon. Pini ladak Tingbosti polling station nihang teronarong nilitum ingsamjin pen saro pathar youth forum asab branch a committee sengpon long lo lapen dak ari so ejang ayut ke thekere atum penitum cethanet pen kisung ke boy alaman tamenitum cethan cimung pon lo lasi ke bang yelang arni an sitame sarupathar angkang kisung ke boy kiuni an sitame litum yut ahin pen che songponji Labangso nihang burateron arong saro pathar youth forum aro kejapon linjia phan sar Robinson terang aphan maipu sar Ervinson teron aphan dun maipu sar Milton marak aphan rapchun bang sami junaki rong parpi lapen sami animateron pi atom aphan bihin rim bang pi sar Rupon Sinha aphan propaganda acun bang sar Bharat Timung aphan lotok lang acun bang sar risoterang aphan jutang acun bang arhu tekpon lason si bangkep sosia aphan executive member tekpon kadok kabe sai angdeng tang et athi sar pothar youth forum ataripi arab chun bang sar agostin kathara hinpen mayalong kacharayalam the jaipon lasopen athi kachetong alhi lapen kachetong arisu ejang atum aphan sar pothar youth forum ataripi amai adun maipu sar moniram singnar ahin pen kachoro alam the pajirsi mesen pen mai pajut pon hanjang nang sopen Jameson teron lapen trison lekthe Karbide news Pinini phai sir kep ada por phai kep apor malom pen center IT adong kedo dengkimo appa malom akemi Karbi traditional music school in pupon pen men che thap donji awar sai sitami pangcheng pontang lo Ili Karbi atum ke khai kang thim pinak lasi loka chali ke thek chot ki chokchi Karbi lunbari lapente chengki thip ke theng sitami ke thek kenang so atheke nona poragut Ili Karbi lunbarin ke thek lapente duhoi di duhoi jang ke man mate ke thek aphai sitami jum he ka sonsi thek lo lasi Ili Karbi khai sitame paprang dun nangji pora pini dengkimo appa malom traditional music school in pupon pen men ka thap anangku palithulo labangso men ka thap jialong kenang sob lake address proof lapente passport photo pakni lapente ata abangke kebeng ke flak abe posi thang anparta Clarsa pen kachini long jiaphan sirkep troxy nerkep ke thom hini nerkep trok labangso number along contact ignon nangka pachini dun atengke head teacher amen lake akhai pi Monalisa rohang pi instructor amen lake romit timung lapente akhai Samson ingti hensek posi nang pachini dun amen kache thap alo abangke akejoy pensi pipon po lapen amen kache thap anam lake pharoi sira phoke bansi enpon ikpo posi than Pini dongkamo kamarong supia along Nongnam Kachethangklong Atur bamboo industry along Pherangke atum Kahumridam West Karbeng long arlo dongkamo kamarong supia along Atur son teron methang jongjung kachepor ipen jor terang arong along ningkan suri hinera kre ke thom anikan Atur bamboo industry pu ingpu panglo lapen labangso bamboo industry check pensi kaselam table chair palong tol hei hoisitame longponji lapen non owe kimi atuma phan sitame alangli Atur son teron pen sitame kapaching thur ponji asai sitame japon si bangkep abang phu atuma phan langpon si japon dola anchot takalisi owe kimi atum sitame dopa ki doi kinang ni labangso asai along nang charli don non puta pacheni pon ni owe kimi atum phanta lili junurilo labangso akam matela check pen akam ta non litum non Pherangke mate Pherangke pon unji phan kaprek ureng wasa ave pinten la check pen lock pen ta litum pengun la pen nili mata claim vek lo la si ado kena junior lon obe kimi tu manta kaprek ureng awas sayang si long donde lote mathanang ne la check pen lock mate buluka check pri pen lock akam ta litum rengun la pen lalo mantu manta thekam cepak langoy check pen hormu koson si kasilam ke thek asom ne paklangoy la pen mu nili phan sitame antum abazar ave ke jora tha ave bulutang te nili phana menang kontek hoy nili abazar ba nili na ripo nilong sinong stame dolo lapen non malam boreng awar sai sitame longvet ni puchipun e athema ke thek aphai nang pan bom tanglo lasi methang sitame chebor ipon bom nang po ke thek ason do anke lapen alangli Atur son teron sitame non kechar le bom owe kimi atoma phan laposon kileng kisoi kechar le ji abang ninghang polotang te awar sai do lapen klem na pen nang puta Pherangke theng nang pachini dun dongkamu kampen Karbide news Pherangke dikonto tera
pinyane kang sama berita kelapan sekang ton pondek dome thakme kurang tu